alungku myama bible study ka ni pyan le pema chu su re din ni ro khriyan mi ba su re gaung sin ne tru tat tha re dutiya apain ko din ni tru twa ma phi ba re a di dutiya apain ma gaung sin le nau tha tru tat sin tha na shi ba re a ra ka ro love language su bi ma tru na me pi tha re a dei pe ka ro tru ta tami ri ma tru na le re tu ro na le re mitta tiya su ra ka no nga myo lo shi de lu dai ma lu dai ma chi ba de ta ko chi de tami ko chi de so de saga pyo ra ka lu dai na le de na shi do tu ri lu ji pai ka bo no na kle na le tat de aywe shi de lu ka na na le de da mae a lu saga myo mo ho be ne ko ye a myo a mu a ya da ma mo ho ko ye a pyu a mu a phi o da ka mi ba ka na ko chi da be ta ko chi da be tami ko chi da be so de khan yu nai de chit chin mitta saga lo jaru pyo ma la a lu ha myo ka nga myo shi de a ri ha ko jaru kle dai ma lu dai ma shi de lu chi ma yo lu tin lu lu chi ma yo kle ma yo bedu ma lu dai ma shi de a ra ko jaru ka na le pi ma tu ro na le de mitta ba ta saga a phi tu ro ko saga pyo ma ta ne tu ro ka na le me da chaung mi ba ka be mi ba ka ma တာသမီမုန်းတယ်ဆိုတာမရှိပါဘူးဒါမဲ့တာသမီတွေကကိုယ့်ရဲ့မိဘရဲ့မေတ္တာကိုသူတို့ကခံစားသလားဆိုတာကမိခွန်းမိစရာရှိလာတယ်။မအောင်မိဘကရှိလျက်နဲ့မိဘကမေတ္တာရှိလျက်နဲ့တာသမီတွေကဘာကြောင့်မခံစားတာလဲ။အဲ့ဒီပဲဒီကြားထဲမှာတယောက်နဲ့တယောက်အပီးအယိုမေတ္တာကိုဒီဘက်ကပေးတယ်သူတို့နားလည်နိုင်တဲ့နော်စကားနဲ့ကိုယ့်ရဲ့မိတ္တကိုသူတို့ကိုပြမတာနဲ့သူတို့ကနားလဲမှာနော်အဲ့ဒါကဥပမာလေးတစ်ခုကျွန်တော်ပြောမယ်မမ္မမ်ဆိုရကကလေးလေးတွေကမမ္မမ်ဆိုရင်ထမင်းကိုသူတို့ပြောတာသူတို့နားလဲတဲ့ထမင်းဒီမမ္မမ်မိဘလူကြီးတွေကမမ္မမ်လို့မခေါ်ဘူးထမင်းသူတို့နားလဲနေတဲ့ထမင်းစားမလားဆိုပြီးမှကလေးလေးတွေကိုတွားပြောရင်ကိုပြောတာကထမင်းသူတို့နားလဲတာကအဲ့ဒီထမင်းပဲဒါမဲ့မမမဘာသာချင်းမတူတော့ဘူးလူချင်းနာကအတူတူဒါမဲ့သုံးနေတဲ့ဘာသာစကားမတူတော့ဘူးထိုနည်း၎င်းပဲမိဘကသူတို့ရဲ့ဘာသာစကားနဲ့မမမစားပါဆိုမှသူတို့နားလဲနိုင်တယ်လို့အဲ့ဒီမေတ္တာနော်ဒီမေတ္တာစကား၅မျိုးဆိုတာကလူတိုင်းမှာရှိတယ်အဲ့ဒီထဲမှာအဲ့ဒီ၅မျိုးထဲမှာကိုယ့်ရဲ့အသားသမီးကဘယ်အရာဟာသူ့ရဲ့မိတ္တစကားလဲဆိုတာကကျွန်တော်မိဘတွေကနားလည်မှတ်သားလဲသူနားလည်တဲ့ဘာသာစကားအဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့မိဘရဲ့မိတ္တကိုပြတ်မှတ်သားလဲသူတို့ကမိဘမိတ္တကိုနားလည်တာမဟုတ်ဘဲနဲ့မိဘရဲ့မိတ္တကိုသူတို့ကခံစားမှာဒီနေ့တော်တော်များများကဖခင်ရဲ့မိတ္တကိုမခံစားတာဒါကြောင့်ကျွန်တော်ရဲ့ပြဿနာကမိဘကမချစ်လို့မဟုတ်ဘူးမိဘရဲ့မိတ္တကိုသူတို့ကမခံစားတာဘာကြောင့်လဲမိဘဘက်ကနေလားတာသမီဘက်ကနေလားဒီနေ့ကျတို့ကတင် जा ချင်တာအဖြစ်ပေါ်လာမှာမိဘဘက်ကနေကလေးတွေရဲ့တာသမီတွေရဲ့နားလည်နိုင်တဲ့ဘာသာစကားအဖြစ်ကိုယ့်ရဲ့မိတ္တာကိုပြမှတ်တာလေသူတို့ကအပိအဝမိဘရဲ့မိတ္တာကိုခံစားမယ်မိဘကတော့ကိုယ်နားလည်တဲ့မိတ္တာတည်းအဖြစ်သူတို့ကိုပြတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကနားမလဲတဲ့ခါကျတော့မခံစားတော့ဘူးအဲ့တော့မှဒီမှာမိတ္တာရှိလဲနဲ့ဒီမှာမခံစားတဲ့ခါကျတော့ဒီမှာနားလည်မှုလွဲတာဒါကြောင့်တာသမီတွေကမိဘရဲ့မိတ္တာကိုမခံစားတာဒါကြောင့်မိဘရဲ့မိတ္တာမခံစားလေလေကိုယ့်ရဲ့တန်ဖိုးကိုယ့်ရဲ့တန်ဖိုးဆိုတော့ကသူတို့ကိုတန်ဖိုးထားစီခြင်းနဲ့အရာတွေသူတို့ကိုဖြစ်စီခြင်းနဲ့အရာတွေ conviction တွေနော်သူတို့ဖြစ်လာဖို့ရအတွက်သူတို့မှာနော်ရခိုင်နှုန်းကနည်းလာတယ်ဘာကြောင့်လဲကိုယ့်စကားမှသူတို့ကနားမလဲတာနားမထောင်တာဘာကြောင့်လဲကိုယ့်ရဲ့မိတ္တာသူတို့မှမခံစားလို့ဟုတ်ပြီဆိုတော့ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်မှာကျွန်တော်ကပထမအပိုင်းမှာကျွန်တော်ကတင်ခဲ့တယ်မိဘတိုင်းမှာခရိယမိဘတိုင်းမှာကိုယ်ဥစိတ်ဝန်စားတာမစိတ်ဝန်စားတာမဆိုင်ဘူးခရိယမိဘဖြစ်ရင်စိတ်ဒီဖြစ်စီမစိတ်ဒီဖြစ်စီဒီတာဝန်တစ်ခုဒီမိဘတိုင်းမှာရှိတယ်ပထမကပါတယ်လေကိုယ့်ရဲ့တာသမီးကိုဖခင်တရားဂိုင်းဆိုင်အောင်ဖခင်တရားတည်တော်သူဖြစ်အောင်မွေးထုတ်ရမယ်เนาะအဲ့ဒါကမိဘတိုင်းရဲ့တာဝန်အဲ့ဒီဖခင်တရားဆိုတာ godly ဆိုတာက
พยานเด็ดเด็ดโดอัตตาอภิเนรากุกอดลีสุระได้ไปดีเทมาสิบาร์เองแต่ชาวโหระขารุงอภิยานเด็ดเด็ดอัตตาเนี่ยนี่ทันเขบูเรเอลูโมกุนี่ทันเขบูเรอาคูเลนี่ทันเมน่าอุเลนี่ทันเมเตเรที่ตัดสินบิตัดสินเต็มบีมาพยานเด็ดเด็ดพวยก้าวเนี่ยอัตตาเนี่ยนี่ทันบุตุนตินชิงหามีบาร์ได้ยังตามผิดเองอาทิตย์โลกะเอรากูวันบีมากูงี้เมน้ออภัยศีลกาวันกูเมเอรากะตาวันดีมีบาตาวันดูเดียกะวิยตาตมีริฮะเบดูกูมาอามกูเบกูกูกูยติบุตุนเตียเมมุยทวยเมมีบากูเลอเมระอากูบุโมบุตูรบากูเลอากูบุโมบุเอรากูจันโลกะปีเคเรเชมาติงเคเรปิลุชิเห็นsorry ปีลูชิงกูอยากตาตมีได้ฮะจรูพยาปีลูชิงมีตาสุปฐมะจรูเตตามามีบะ sorry พยาดูดิยาไอ้ท้องมีตาสุมีตาสุตาเตียการอกูตั้มบูทาร์เรียกูกูตาตมีริกูจันโอกมาเนาะแต่อินทาวน์เนี่ยแต่อินทาวน์ตมีตาสุเนี่ยตมีตาสุตูชิมาตูเมอริเบกันรอจันโอกมามีอาจีดาดาดาสุราคาพิโอเป็นคุ้มชิวเนาะดาการโอคู่เย่คู่เนี่ยเบสไซเมสุเรขันเจอร์เอริมาปฐมาสมพยากูตุรบานตีบุยันตัวมีบาดังเย่ตาวันดียงจีชินจังจีจูโรอาพิซอรีจีจูโรจังยงจีชินอาพิเกตินชินยาเรสุราคามีบาดังกับคู่เย่ตาตมีริกูยงเนาะยงจีขันยามะดูดิยาจีจูโรลูกเปียวชินดีอภิคุลูกขึ้นยาเรสุระตบโมบุนั่นมันนี่เนาะปีลูกเสียงจีจูเสียมาเนี่ยจีจูที่ฮะจีจูโรสุระกะอามาอายุนอภิคานีกินเวสีเรรักะเสียมาเนี่ยจีจูโรจะรูปดิ้งเขเรียดีกว่าจะโนปิอันหุ่ยชิมพีเรสุระเอริมาจะรูปกับดิ้งเขเรกะคุยตาตมีริกูbelief ထဲ conviction conviction နဲ့ကကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်မှုကိုယ့်ရဲ့ခံယူချက်အတွက်ဘယ်လိုပြောမလဲအထီးကျန်ရဲတယ်ရဲရဲဘာမှသူရဲတယ်ပျော်ပျော်နဲ့သူရင်ဆိုင်ရဲတယ်သူ့ရဲ့ယုံကြည်မှုသူ့ရဲ့ခံယူချက်သူ့ရဲ့ conviction ကြောင့်ပျော်ပျော်တည်ရဲတယ်ပျော်ပျော်စွန့်အခံရဲတယ်အဲ့ဒါက conviction လို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒီအခြေအနေထိဘယ်အရာကိုကိုယ့်ရဲ့သာသမီတိုင်းကိုဘယ်အရာကို conviction အထိသူတို့မှာနော်စွဲကင်စီချင်တာလေမိဘတိုင်းရဲ့အတောင်းကိုကိုယ်စွဲစွဲကင်စီချင်တဲ့အရာကို conviction အထိယုံကြည်လို့လို့တယောက်ထဲအထီးကျန်ကြံပါစေငါဒီအရာဟာမှန်တရားပါဆိုမှယက်တီနိုင်လောက်တဲ့conviction ที่เฉยนี่ที่กูยงจีสิชินเนี่ยตูรกูตามโบท้าสิชินเนี่ยอย่างกูต้นเต็มมวยอ่ะตัวมีบ้านไหนมาคุณยืนกูชี้เลยดังนั้นญาณีอาศัยสักกูสบวยตบวยมาตูรกูอาศัยไหมแต่ปั๊มมาอันเนสงลีเจนอันเนสงลีเจนดังไม่ต่างหายพูดเลยพี่เด็กญาณีอาศัยกับดูที่อากาศบาร์เรลสุชินญาญาเอสลูชินกะเลเรริตูรกูพี่เห็นตูรกูสองเบชงเบมาပွင့်မယ်နော်နမ်းမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျန်းစာပုံပြည်နေပြောပြမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲနော်တခြားအရာတွေကိုသူတို့ကိုတံပိုးတားစီခြင်းတဲ့အရာသူတို့ကိုမျက်နှိုးစီခြင်းတဲ့အရာသူတို့ကိုနော်ဖြစ်စီခြင်းတဲ့အရာတွေကိုအဲအဲ့လိုတွေကျွန်တော်ကပြောပြဖို့ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကတကယ်အမတအမှားအကဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အဖေဟာဆိုလို့ရှိရင်အတိနှုတ်ဆရာဖြစ်တယ်နော် Reverend Dillian ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်အဖေကဆုံးသွားပြီခုတော့2015မှာဆုံးသွားတယ်ပြောချင်တာကကျွန်တော်အဖေကအသက်ငယ်ငယ်နဲ့သူကအမှုတော်ဆောင်ဖြစ်ခဲ့တာဘိုးတော်ကဆိုတော့သူတို့မှာလက်ခလဲမရပါဘူးတယောပြီးတယောသူကဒီလိုဥပ္ပလေးအနေနဲ့သွားတာအမေကလည်းပဲအဲ့လိုအခြေအနေအဖေကဖြစ်နေတော့အမေကလည်းပဲအိမ်ကိုပြုစုမှုလိုလာတဲ့အခါမှာသူကစီးပွားရေးတပိုင်တနိုင်လေးသူလုပ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ငီကူမောင်တို့က၄ယောက်ရှိတယ်အဖွားကျွန်တော်အဖေရဲ့အမေအဖွားကပဲကျွန်တော်ကိုကြည့်ဆူတာပြုဆူတာဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်ဟာအဖွားအနာမှာပဲနေတယ်ကျွန်တော်အဖွားမှာငီးကိုနော်အကူနော်အဖွားမှာမြီးတွေနော်မြီးတွေက15 16ယောက်လောက်အစုမှာရှိတယ်
Alung pong, alung miri ha, puak kacit dah, tabawa be. Tapi me, ceno ka, ceno apua si ma, ikdo, ceno apua ka tu, piurong ka, turu yama, acosong alaso, India ma. Tapi ceno puak, no, api api puak cintong ma, tua seran pertama song ondo tupi de. Nasong tua. Jadi kaum aku hilu yang ada cina mas piniro apua tuwa ma lapa song juga tuwa bermajura. Dan tu no apiurongga apua apiurongga solution tu tuwa ma nama cire no di siari dia ho siari naulai de tu tuwa yang si kan cire cawul de tu tuwa sutau cian belau ti ayi cire cawul de ko amerang yarain lulu yarain do mahubu no merang lulu kat pio piare kacaro. Jono jaro, eri jero ngi ku mau nama secau yau jah tema. Jono ye kanyu cekaro, jono apua ka jono ku aci sol. Elu jono kanyu ra, elu jono ka kan no kansara. Apua ka jono dia te ku aci da, aci da mu alu ku aci de tandu. Nama jono ka apua ka jono ku aci sol. Jangan lu te jono ka putare, puci de suwi ma jono kansara. Eri kansar cek ayang hiji de. Apuan yang saya dah kata, tama alung cide, dalamnya, tercukup dua tu ka, macam bulu kansar itu si kaum si ma, dalamnya cenderung orang apua ka cenderung ko, aci sounu cenderung kanyu lah. Di ni dajan sama, yota yota mangi aku setiau si le, dunia alung setiau si le, tu api ka tantu cida. Tapi me tu api ka yota ye no mita batas ka cenderung kuna biobi bi. Tu yota ye na lere ni ne yota ka mita dia ku na lere ni ne tu api ka tu apau muan lo lei do injiri kalari tu ku web bima tu ku pilai do yota ane ne tu belu kansa le ceno akuri ye kuri tema ceno api ka ceno ku acisso tu dilu kansa ra tu api ka cima cima adika mahubu adika ka tu kansa bu me dini mi bareng ka ceru tatami di guci de pietena ka turu ma kansa ra. Jenuh cincin mita ala kalu kini lah. Baca oleh turu mau makan sara. Baca oleh turu kan sata ang, turu nale ang. Mi bayar mita aku. Turu nale ne de ni segamu ne jenuh ka turu ku tuah bima mita ma piara kajaro turu ma makan sara aku. Baca oleh tatami dika mita kan sabu ayah cide. Payat kengah jenuh ku cide jenuh luda itu le. Jamet jenuh makan sata dong. Piara tangka. Eh, apa yang biasa nak? Dajau, yota ka, dajau, yota ka, ceno apa ka, ceno ni kuri tema, ceno ku aci song supaya tu ye kanyu cecau, tu ye bawa, no, ji, no, cecau mumu matu aku, nama tu aku no awamin nak kira, macam ni, tu ka banyak, tu apa ku tu cida mau, tu apa ka, tu ku cide lo eri kanyu ceci ka. Pitna pangyuk miasu aku jolwa sini dia. Dini toto miya-miya ka nipa kuchiya me, kuya kuchiya me. Mahara romo bu. Dame, miba ya mita aku makan sabu. Kaya ya mita makan saro, ala galu pini la. Jero ma jolwa na ini, in ajaru ma masyidu pitna ni. Kripto ka, no, kripto kurain lebe. Loka ma larunga, no, tema di simati akan citong ma. Apa atau kamera atau bama alu melu di bama tu ma atong no atong wenlo maya atong tong salu mepiti le aci ni pertama usung ni cingkana ini cing apa kaum kita ni ilu di ngaci dota penyaka tu ya cuci mita ku tu poma piara akan ni le sorry akan cile si mati akan citong ma ni cingkana apa ya mita ku tu ya euro. Semata akan cili ma, sarangnya tu yang cincan eh, tu agunglung angker eh, baca on le, tu ka payah cida te, payah ka tu ku cida ku tu kan saradi, pobi ma pietanari ku jolwa angkong apir eh, dasang dini jero tata mirika, mi bareng ka tata mici suraga piosya muru, dame jero tata mirika kan sara suraga jero ye pietanapi de, dasang. Nah, jauh. Eri tracking, no. Ia poma, turuku, pueda, nana, no. Ayan, ayan, ayiciri. Macam ni, jenuh ya di kalu cina ka, turuku tambusa thasi cina ayari, no.
Turu ku pisi cina ayari conviction nanti. Pi ang turu ne mi bade turu jama sesabu kau munde no cina cina sibu lure. Eri cina cina sibu yang tu. Turu ne acemia mia ni bu lure. Acemia mia ni bu yang tu ni ane sa sa dudu saya me ane song lije. Tepat ma. Tuhni lekang be ni ane solution. Ane song lije. Tepat ma. Pui pada no no turun ni adu adu edaru, making ka nakha, thaking ka nakha, aneh som. Elu lu cindi, barale axiom one sebut macam lu pio kere axiom suraga, pogo ye ya ayah, letu ille lu ciro, mana lu ati ma piure ayah, kabakal le mana lu ati piure ayah ko axiom lu kore. Eri axiom number yo ayah barale, kuya tatamiri ne, cina mu Ia cilele kopi si cina ayah, ku turu ku tambu sa cina tambu tak si cina ayari, turu ma lok saunai bu, bumi ma aku yeri bumi alili. Exam number two, tatami rene miba sesan oh cina mu ane le ku turu ku tambu tak si cina ayah, pi si cina ayah conviction nanti. Turu tatami di itu lain nabu, letu lo sambo yang itu aku ini pune lili pide. Nacau tatami di ku ceruma acendi pisaya me, kongar pisaya me lo ceruka piu kebibi. Nacau eri kering, no nyak nyak rema tatami di ku miba miaka turu kelili yeri pini re cema, no hari lo piye mele eri kering poma, no nyak cema. Spend quality time with your kids when you tuck them in at night. Tatamiri ne nya chai ma tambu shi shi ne. No, ayye chin shi shi chen gu tatamiri ne tutu huat lo ma. Jero mi ta su ne pyo me suyen. Jero mi ta su ka atu yuja kao ne sure ta bom u no. Di ayya ku pyo chin di bha ma ma ho gu. Lai na do tu ri, say wan sa do tu ri. Turu ka bilu lo ma le sura ka no idea ya ang. Ubama ane ne ceno pira tabo lobe matapi ba, no? Nathong pira ne dia mi mama saya ma, wah tua di lobe elu saya dah masih bu. Di masa puro nathong do tu, no? Jana do tu ri, nale si cine. Tapi letu lo si lo cino tu mnya turu lulu lo ang piopia, no? Turu ku piopia cine, eri tabo ba, no? Abi suro ceno mita suma datonya usir. Jadi niak dahin tak hamak surat terbaru, jadi mempioye bahu. Dalamnya jenaroh niak dahin dok jenaroh pioye re. Dalamnya niak dahin dok pioye kama. Tengnya tak mempiak gua bu surat ciri tiro jenaroh mempioyu, no. Jadi piak gua dek dahin ceno si mama. Suro jadi niak dahin dulu jenaroh ma mita su sutong pue surasi re. Kesutong eh su elu terbaru ne jadi kah sutong pue melobu. Ayin mita su ayin suinu re. Ayin suinu re sega sega pioye re. Hata tak hari lebih orang, cawang madi ni bapil le, dilu tabo ku belum min le, ceroka ayin, time pin le, sega pior le, mai tahaya laut le, tak hari le hata laut le, pima sutong cetin le, pima ceroka sutong le, no erasun ceroka mita suka dah, eraga quality time, no dah kengnya dahin cerok laut ni le bumban, bumban laut ni cak, quality time cak ro barrel le. Every Friday ma, jero keliru le, mana piansun seni ni sero, cawpai de sero, jero ka mita su video cide, keliru cai de kari, nak kapi empi, tong kapi empi, pono, turu sa cine ayali deku jero ka su bima wetare, eringi aja mita su alung, no ema, tercuk kering poma aide, tercuk kering no oma aide, jero asimpi dulu mita su alung main bima. Sayin ne, tauin ne, viru kucai deh aku ceruka, cire. Tak hari ni, ayin sutau ne, tak hari ni, cibi mak sutau ne. Naga barale, spend quality time. Ayi tu, ayi cinci si ceruka, mita su cenyura. Eri Friday yau lama cengu ceru, mita suka ayam pionira. No, Thursday ni solusi mana pihon? No, viru ciaromeno, eri cengu ceruka pionira.
ကလေးတွေလည်းပဲအဲ့ဒီညအချိန်ရောက်ဖို့ရန်အတွက်အော်မိဘတွေကကလေးတွေနဲ့ quality time တုံးတော့မယ် quality time နေတော့မယ်ဆိုတော့အရင်စိတ်အားထက်တာနဲ့အကြောင်းကိုလည်းကလေးတွေကိုသိစီစီအောင်ဒါမှသာလေဖခင်ပြလို့ရှင်မိသားစုအရေးကြီးဆုံးဆိုတာအလိုလိုနဲ့ပြောပြစရာမလိုပဲနဲ့နေပြတာနော်ပြောတဲ့အရာလည်းပြောမယ်နေပြတဲ့အရာကလည်းပဲထပ်ပြီးမှ confirm လုပ်ဖို့လိုတယ်ပြောပဲပြောပြမှလက်တွေ့မရှိရင်ကိုပြောတာကိုကိုရဲ့လက်တွေ့အပြည့်အကုန်လုံးဖြတ်တဲ့အဟာမျိုးလည်းရှိတယ်။တခါတလေကိုပြောပြတယ်လက်တွေ့လို့တော့အဲထပ်ပြီးမှအတီးပြူတဲ့သဘောဖြစ်နေတယ်။ဟောအဲ့လိုဟာမျိုးပေါ့နော်ဒါကျတို့ရဲ့မိသားစုဖြစ်စဉ်လေးကိုပြောတာပါဒါအကောင်းဆုံးဖြစ်တယ်လို့လည်းမပြောဘူး။ဒါကလိတ်နာတော့လိတ်ချင်တော့သူများရှိလို့ရှိရင်ဥပမာအနေနဲ့နော်ဒီမှာကြားမှာဒီထက်ကောင်းတဲ့ဟာနေအများကြီးထွန်းလို့ရတယ်။အဓိကကတော့မိသားစုညချိန်မှာအချိန်ယူပြီးမှတကက်အရေးချင်းစေတဲ့မိသားစုမိသားအရကလေးတွေနဲ့မိသားအရအချိန်ယူပြီးမှလုပ်တာအဲ့ဒါကအဓိကအချက်ပဲနော်ပြီးလို့ရှင်ဒုတိယကဘာလဲလဲညနေစာအတူတူစားခြင်းအနည်းဆုံး၄ချိန်တပတ်မှာနော်မိသားအရလည်းဖွင့်မယ်ဟုတ်နော်နံပါတ်၃ express unconditional love through words and action အကြောင်းမဲ့အကျိုးမဲ့ကိုယ့်ရဲ့မေတ္တာတရားကိုသာသမီတွေအပေါ်မှာနှုတ်အားဖြစ်တယ်လို့ကောင်းအပြုတ်အမူအားဖြစ်တယ်လို့ကောင်းပြကိုပြရမယ်မိဘအနေနဲ့သူတို့သာသမီမဖြစ်တော့ဘူးဆိုတာကလုံးဝမရှိနိုင်ဘူးဘယ်အချိန်မှသူတို့သာသမီအကနေလွတ်မြောက်မှလဲသူတို့သာသမီဒီအချိန်ကျမှဘယ်အချိန်ကျမှသာသမီမဟုတ်တော့ဘူးဆိုတာမရှိဘူးသူတို့တေတဲ့အထိကိုယ့်ရဲ့သာသမီကကိုယ့်ရဲ့သာသမီဖြစ်မှာပဲဘယ်အရာကမှသာသမီအဖြစ်ကနေသူတို့ကိုနော်ဒီသာသမီအဖြစ်ကနေသူတို့ကိုဘယ်တော့မှမလွတ်မြောက်စေနိုင်ဘူးတသက်လုံးကျတော့သာသမီဖြစ်မှာမိဘရဲ့သာသမီဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့ကိုယ့်ရဲ့နှုတ်အားဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့အပြုအမူအားဖြင့်သူတို့ကမေတ္တာရှိတဲ့ကြောင်းစောစောကကျွန်တော်ပြောပြီးယေရှုကဘာမှသူ့အဖြစ်အတွက်သုံးစားလို့မရဘူးဘာမှသူ့အဖြစ်အတွက်ဘာမှမလုပ်ရသေးဘူးနောက်မြခမဲတော်ကဤလူဒီငါချစ်တော်သားနှုတ်အားဖြင့်သူ့ကိုပြတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့ယုံကြည်သူတွေဟာမီဒီယာမှာကျွန်တော်ရဲ့ comment တွေကိုကြည့်ချင်တာဖြင့်လူတယောက်ကိုကျွန်တော် comment လုပ်တဲ့အခါမှာ negative ပဲတချို့သောသူတွေကလူတယောက်ကအမဲရန်ပြစ်မာတာအမားဒီပဲလူတယောက်ကတသက်လုံးလုပ်တယ်ဆိုတော့မရှိဘူးသူအမားအချိန်ရှိမယ်အမားအချိန်လည်းရှိမယ်အမားကိုအပြစ်တင်ရရင်အမှန်ကိုလည်းနော်ကြီးစုတင်ရရအောင်ချီးမြှောက်ရရအောင်သူ့ကိုမြင့်တင်ရရအောင် balance ပြဖို့လိုတယ်လူတယောက်ရဲ့အကြောင်းအရက်တောက်တဲ့အကြောင်းကိုပဲပြောတယ်သူနွားမှုတောက်တဲ့အကြောင်းကိုမပြောတော့ဘူးဒါကလူတဘာဝအဲ့ဒီဘဝကကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တာမထင်ဖြစ်ကြဆုံးကျွန်တော်ကာလမှာမဖြစ်ရင်တာသမီတွေကဒီလိုပဲဖြစ်လာမှာကိုတာသမီတွေကအမဲရမဲစူနေတယ်ကောင်းတဲ့အရာလှုပ်လာတဲ့အချိန်ရှိတော့အတိမတ်မပြုတ်တယ်လို့နှစ်တိတ်သွားတယ်ဒီအချိန်ကိုတာသမီတွေကလည်းယူလာမယ်သူတို့တာသမီကိုလည်းဒီလိုပဲဆက်ဆံမှာဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုဟာမျိုးတာသမီမွေးချင်လားအားလုံးသောမိဘကမွေးချင်မယ်လို့ကျွန်တော်တော့မချင်ဘူးနောက်ဆိုရင်ဒီနေ့ကျွန်တော်မိဘကိုယ်တိုင်ကနေစပြီးမှပြုတ်ပြောင်းနေချက်ဆိုကိုသားသမီးတွေကိုဖြစ်စီချင်တဲ့အရာကိုကိုယ်တိုင်လိုက်ပြီးမှသူတို့ကိုလည်းတွင်တင်မယ်လိုက်လဲလိုက်ပြချင်အောင်အမားလောက်လာမယ်ကိုကအဲဒီလိုမလုပ်ရဘူးနော်ဒီလိုလုပ်ရမယ်အမားလောက်လာမယ်အာတော်လိုက်တာကောင်းနေတာအာသားရဲ့သမီးရဲ့အရန်တော်တာပဲအဲ့ဒါကပြန်နော်ငြိမ်မြမှုရှိတယ်ငြိမ်မြမှုရှိတယ်ဒါကြောင့်သူတို့မိဘများအနေနဲ့ကိုယ့်ရဲ့တာသမီးဟာတသက်လုံးကိုတာသမီးဖြစ်မယ်။ဘယ်အရာကမှကိုယ့်ရဲ့တာသမီးဖြစ်ချင်းကနေဖြစ်တဲ့အရာကနေသူတို့ကိုနော်ဒီဘယ်လိုပြောမလဲ။မကင်းကွာပါဘူး။မကင်းကွာစီပါဘူး။တသက်လုံးကိုယ့်ရဲ့တာသမီးဖြစ်မယ်ဆိုတော့သူတို့ကိုနှုတ်အားဖြစ်တော်လောက်ကောင်းအမှုရာအားဖြစ်တော်လောက်ကောင်းမိဘရဲ့မေတ္တာကိုပြရအောင်တို့နားလည်အောင်ပြရအောင်ဒါမိဘအနေနဲ့တို့လိုရမယ့်တောင်းဖြစ်တယ်နံပါတ်၄က schedule time with your kids schedule time with your kids တာသမီတွေနဲ့တာသမီတွေနဲ့အထူးအချိန်ယူဖို့เนาะ quality time စောစောကပြောပြပြီးတို့ solution every friday တာသမီတွေနဲ့ချိန်ယူတယ်ဒီလိုဟာမျိုးပေါ့เนาะကိုယ်နဲ့ဘယ်လိုအတင်တော်ဆုံးလုပ်ရင်ကောင်းမလဲဒါကတော့ကိုယ့်အခြေအနေအမျိုးမျိုးရှိမယ်ဒါကတော့ကျွန်တော်ကဆွဲတက်မယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်နံပါတ်5ကတော့ဗာလဲကလေးတွေကကိုယ့်ကိုစကားပြောချင်လာပြီဆိုရင်
Anak wasa pisimi alung ku tabi ma turu ku daya ma daya ya kanu anu ayung pibi ma turu ne sekap yo caso. Jono ta ta ange song ka ku ne besi tire ku. Nyang ya jain ai do me solusi ape fong ga yi chi la ta ga yi chi la la bi. Ta be yi chi song na so fong cha fong ku doa no di gong o ma tu ta kaina. Ta khar li sabi ma Fong puji ciri, supaya mah pujuk dek cemal, pujuk dek cemal si barah. Dan aku besar hati luar. Pujuk cina di, terus kapi ular ekama, turu ayung sait ni baku sait si cina ekama. Turu ka payapi yang dudia ayi ciri song suraka, no ne pujuk yang tamaka, kuye letu api pujuk cina be ematama ini. Era aku pujuk rawan. Sekapio cina ekama TV ku, TV ciri ne dulu pujuk ramyo. ฟงจีเนี่ยเปียวราမျိုးดิเนี่ยกูกะยุมะไซบูสู่เรอัมปิวอโมตบอผิดนี่เลยอ๋อเนาะだจองติลูไม่ผิดอย่างเลยอ๋อนอกๆมาตรุเลยเป็นดิลูอถาမျိုးไม่ใช่อ๋อกูอ่ะดิปะมาตรุเลยเป็นกูนี่ปะได้อันใดตรุบวมมาศีลาเมจีลาได้คําว่ากูตะจีลาได้คําว่าอูลาได้คําว่ามีบาดิตรุกากูอะยินงา ตรุกูตุนตินเนี่ยอันใดตรุกูไล่ไปได้อันใดเตยามาเตยายาไคนูกูเลวยินน่ะดีเลวยินน่ะมีบะริกูปิ้วสุราမျိုးบ่เบเนี่ยอายุอติอวะเนี่ยกะยุไส้ลาเมอะรากะอลูลูเนี่ยจรุเฮเฉยมาตุนตินเนี่ยตรุกูปิญญาไปได้สุรากะจรุน้าเลยบ่เนี่ยรู้เลยนัมเบอร์ข่าวกะโซฟิสิคอลเอฟเฟคชั่นกะตาตะมีริกะลีลีริกะตะกาตะลี เนาะกูตุ่ยเดเล็ดตุ่ยบ่เนาะกูที่กูที่เล็ดตุ่ยกูเยมิตรากูกูที่เล็ดตุ่ยโลภโยมล่ะตรุกูเลยคันซาชีบุเลยโลเลยตะคาดะลีป่วยแม้ตะคาดะลีน้ําแม้บ่เนาะกูเยตาตะมีดิสรอกนะนัมเบอร์ของกาดูทิงส์เดเกรทเมมอรีสตรุกเซตเทมาอเมรันจันนี่แม้อย่าริกูพันติตะบุโลเลยอุมาป่วยบ่ ပြောပွဲစားပေါ့နော်တန်နှစ်မှာတစ်ခါပြောပွဲစားသူတို့ចောင်းပြည့်ချိန်မှာအော်ဒီပါပြောပွဲစားတွေတွေ့တယ်ဒါမှမဟုတ်ခရီးတွေတွေ့တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကသူတို့အတွက်မှတ်သားစရာတွေကလုတ်ပေးတာနော်အမတမအရေးကြီးတယ်အဲ့ဒီ9ချက်များကြီးရှိမှာပါဒါမဲ့ကျွန်တော်9ချက်ကဒီနေရာမှာတော့ဒီတိုင်းပဲထားအောင်နော်ဟုတ်ပြီဆိုတော့တာသမီတွေနဲ့မိဘဟာ จรุฉีหนองหมู่บ่เนาะอาจารย์ฉีหนองหมู่ปูบิมาไข่ลาอองอกองซงปฐมะปฐมะอกองซงโลเปียวมะล่ะปฐมะซงโลเปียวมะล่ะนัมเบอร์ติอเนเนี่ยบาเลโลจรุเมยินตาตะมีรีนาเลไหนเดมิตรบาตาสกาโกอตองปิบิมามีบาเรกะมิตรกูมีบามิตรกูตรุกู ပြတာဒီတာသမီးနဲ့မိဘကြာเนาะဒီချီနောက်မှုကိုပို့ပြီးမှခိုင်ခန့်စီတာဒါကြောင့်အချီခံအဖြစ်မေတ္တာဘာသာစကားလို့ကျွန်တော်အမည်ပေးလိုက်တယ် love language အချီခံအဖြစ် love language မေတ္တာဘာသာစကား၅မျိုးရှိပါတယ်နောက်အဖြစ်ကိုချီတဲ့ဆိုတဲ့စကားမျိုးကတော့အားလုံး จะน่าชีได้หลูดิเนาะหลูน่าสกาน่าแลได้หลูอารมณ์น่าได้ไอ้น่ะก็จรุပြောနေတာမဟုတ်ဘူးအခုကျွန်တော်ပြောနေတာကနံပါတ်1ကပါလဲဆိုလို့ရှင်အဲ့ဒီငါမျိုးတင်မှာ WhatsApp affirmation လို့ခေါ်တယ် WhatsApp affirmation ဆိုတာကနှုတ်အားဖြင့်လူတို့ကိုချီးမြှောက်တာအမေကအရန်ချောတယ်အဖေကအရန်တော်တယ်တာကအရန်လှတာပဲတမီးကအရန်တော်တာပဲအဲ့လူဟာမျိုးချီးကျူးတဲ့ချီးမွမ်းတဲ့စကားမျိုးကဒါက 9မျိုးထဲကနေမေတ္တာဘာသာစကားလို့ကျွန်တော်အမိပေးလိုက်တယ်နော်လာဗ်လန်ဂွေ့ဂျ်တခုဖြစ်တယ်လူတယောက်ကိုတော့အာတာခတော်တာပဲအာတာခလိမ်ပါတယ်အာတာခအယုတ်ချောတာပဲပြောချင်းတယ်ဩမိဘကျွန်တော်အဖေဖေနဲ့မိမိကကျွန်တော်ကိုချစ်တာပဲဆိုပြီးမှသူတို့နားလေတဲ့စကားမျိုးဖြစ်တယ်အားလုံးမဟုတ်ဘူးနော်ဩဘီအဒါအပထမတရားနော်9မျိုးကိုအရင်တွေ့အောင်ဒုတိယကပါလဲဆိုလို့ရှင် quality terms လို့ပြောတဲ့ခါမှာဒီနေရာမှာတော့1 on 1 တယောက်ချင်းစီတချို့ကလေးတွေကသူတို့နဲ့အတူတီးတန့်မိဘနဲ့အတူတူနေချင်တာအဲ့လိုဟာမျိုးရှိရင်
Turu ka titan mi mata le mi ba ka ku ku chi de lo turu ka na le ra ara ka turu ye lap leng gui mita mata saka number 3 ka ba le solution gift giving lesson pichin mi ba re ka le lesson pi mata le oh cheno phi phi cheno mi mi ka cheno ku ayan chi da be ba chaung le lesson ni pi lo da ri we pi lo elu khan sa de ara ka di gift giving no mita bata saka lesson period bata saka number legar bale solution acts of service raka lo song mu bono bi bare ka thamin pin pi re da ma mo ho no mou pin pi da ko tu ka o phi phi ne mi mi ka chano ko ayan chi da be so ma bi bare ye lo pi chin saung ywe chin pyu chin a phi tu a twet mita lo na le re bata saka number na ka ba le solution physical touch ro ka u let no ku twi that the kind to era no ta kha de le pwe ta kha de le nan elu ha myo pyu ma lou ma mi ba ka chit de lo khan yu de no di bata saka phi de da chaung bata no mita bata saka love language ga nga myo shi de baba ma shi de lu ta dai ma a de the ma ta u ta khu di lu ta dai kai bata saka phi de no prathama o sa pi shi me lu dia o sa pi shi me lu dai ma shi de a de nga yong da chaung di lu ka be a ya ko di nga myo the ma tu ye love language ga ba le so ra ka chalo na le ma ta le तू ना ले रे मिटा आफे को ये मिटा को पिया माता ले तू का खान सा लो यामे को अब लो पे तू पों मा मिटा ठा बसे एरा को तू ना ले रे मिटा बाता सगा ने को म पिया यिन आ लगा बे तू म बा म खान सा छे छे म मो ली मया ले अटूटू बे अतीन नो मा ले अटूटू बे ता ने मीबा छे ले अटूटू बे भया ने युंची तू जा ले अटूटू बे ता का आ सु डोंग ती ती मा नो दा का अतों छ लो या रे ဖျားကကျွန်တော်ကိုလူတိုင်းကိုချစ်တယ်ဒါမဲ့ကျွန်တော်မခံစားတာကပြည့်တင်တာဒါကြောင့်ဖျားမြစ်တာကိုကျွန်တော်ကနေရှင်နဲ့မြတ်ကျွန်တော်ကရည်တွက်ပြီးမှနော်ရှင်ချင်ပြီးမှခံစားဖို့ဒီပြည့်တနာမြုပ်များစွာကိုကြော်လွှားစေနိုင်တာကအဲ့ဒီတကူအဲ့ဒီကနေလာတဲ့တကူဒါကြောင့်ကလေးတွေကဘာကြောင့်နော်စကားနာမထောင်လာတယ်ဒါမှမလိမ္မာလာတယ်များရည်စင်စားစရာမလိုဘူးမိဘနဲ့သူတို့ကြမှာမိဘကတော့ချစ်ပေးတာပြောစရာမလိုဘူးဒါပေမဲ့မိဘကသူတို့ရဲ့မေတ္တာကိုသူနားလည်အောင်သူသူစီမပြသလားအဲ့ဒါကမြားသောအဖြစ်ပြည့်တနာဟုတ်ပြီနော်ဒါက love language ဒါကြောင့်အဲ့ဒီအဲမှာကိုယ့်ရဲ့တာသမီးရဲ့ဘာသာမေတ္တာဘာသာစကားကပါလဲအဲ့ဒီငါမျိုးအဲမှာကိုယ့်ရဲ့ခင်ပွန်းရဲ့မေတ္တာဘာသာစကားကပါလဲကိုယ့်ရဲ့ခင်ပွန်းကသူကacts of service bono lou saung mu di mitta bata saka ko tu tu ye no prathama o sa pi phi yin tu ka myu tami ka le phei tou pe le phei yin no phyo pe ma thamin sa pin pe ma nga me ma ka nga ko chi de so de elo bata saka ko no na le de lu phi yin ko ga tu ko belaw ba ayo cha ka ayan တော်ဒီမိသားစုအမိသားစုတို့အရန်နော်အကြီးကြီးတယ်နော်အယောက်ျားကအရန်ချစ်တာပဲဒီစကားတွေဘယ်လောက်ပဲပြောပြောစိုးတာတော့အပြစ်တော့မဟုတ်ဘူးစိုးလည်းမစိုးဘူးဒါပေမဲ့အယောက်ျားကဘယ်လို့မှခံစားမှာမဟုတ်ဘူး။ဘာကြောင့်လဲ?ဘာစကားချင်းမတူတော့ဘူး။ဘာကြောင့်လဲ?သူပြောနေတဲ့စကားကလှုပ်ဆောင်ချင်းဒီမှာပြောနေတဲ့စကားကနှုတ်အဖြစ်ပြောတာဘာသာချင်းမတူတာလူရင်းကတော့တူတယ်အဲ့ဒီလူရင်းကိုတယောက်နဲ့တယောက်နော်အတိနာလေအောင်မဝေငှတာမမျှဝေတာစောစောကကျွန်တော်ပြောသလိုကလေးလေးတွေကထမင်းကိုမမမီကလေးလူကြီးကထမင်းပြောတာကတခုတည်းအခေါ်ဝေါ်ကမတူတော့ဘူးဒါကြောင့်အခေါ်ဝေါ်မတူတော့နားလေမှုလွဲနိုင်တယ်လို့ဒီနေ့မေတ္တာကတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမေတ္တာကိုတယောက်နဲ့တယောက်နားလေအောင်မဖလင်နိုင်တာမဖော်ပြတတ်တာနော်မပြနိုင်တာအဲ့ဒါကပြေတနာကြီးမဆုံးထဲမှာတခုပါဝင်ဖြစ်တယ်။ဟုတ်ပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့เนาะကျွန်တော်ရဲ့ကလေးလေးတွေကကျွန်တော်ရဲ့သားသမီးတွေကမေတ္တာတရားตาရွိတ်ตาရွိတ်ခံစားလေလေမိဘရဲ့မေတ္တာကိုပြောတာเนาะခံစားလေလေ
미바네 두루에 자마 치나오 친디 따위 따위 칸칸 리리 아레베디 미바의 메타 마칸사 리리 미바네 따뜻미자 에리 호 발레 치나오 친디 더피피네 차오나메 에리 더보바베 수로 저루가 자추 깔리리리가 저노 아페가 저노 아미가 저노 응이로 저마 응이마로 저노 응이마로 너 구구 마치부 저마 구 마치부 저노 구 마치부로 뼈니라 시자부레이메 에라가 미바가 두루 구 마치라 모부 두루 나레 어 미바가 미다 구 마피아라 마정레 구다더미마 에리 나묘 너 미다 나묘 테마 다쿠쿠가 두 뼈니레 바다 사카피마베 떼용네 떼용 못두부 수레 가자로 미바가 구에 따하 디 테마 바 두에 미다가 미다 미다 바다 사카가 디 테마 베하야레 수라고 마나 마티이 미다 미바가 벨라우 베미 두로 나레레 미다 쿠피아피아 따나레네 따타미리 나레레 미다 바다 사카네 마뼈인 두로 마칸사로고 마칸사인 알라카베 피니라 오비노 에라자 나수인 두로 미바며 아니네 구에 따타미예 Mita bataska love language ko jero belu ti nai mle bachaung le turo ti au mita ko pya nai ma turo khan sa me khan sa ma ta le mi ba ne ta tami cha no di ho chi naw mu ka pu wi ma khain lu me khain lu le le ko phit si chin ne ya ko tan pu tha si chin ne ya ko turo a ni ne lai na bu lou saung bu lwe le le a le ta bo mita ma khan sa yin Lainabu kelalele. Suro miba adine tatami dan kuchide rame tatami riye mita bata sakaku belu ha mule nga mute ma belu ha mule sura kumati yin. Turu nale re mita deyane kuye mita. Turu sima mowi nga na yin. Mapia na yin. Turu ka miba mita makansaro. Yetana kasane. Sure kajaro. Jero miba anine kuya tatami ye love language ku belulu jero ti nai mle yan lwe de ti nai bu kali dai di kali dai di kali dai di turu sima mitta pya si chin de aya ko tu daba sima amera mitta pya le shi de jano phen pyo me miba anine kuya tatami ri ye aei mitta ba ta saka nga myu the ma be ba ta saka di ko kali ri ga Ba pyo ni ra le sura ka ti bu di ayan lue re. Belu ni a phi ti nai ma le. Kali rai di ame na turu si ma mita ku pya bu ya a tue lu at ni re no mita ku pya si chin de a dai. Turu ba si ma ame na mita pya le chi re. Adai pe di ti ye ta ti ye tami ka Ape ame ko ayan chita be ame ame ape ne ame ayan la ra ba lu turu pyo yin oh ko ta ko ta me ye love language mi mitta ba ta saka ka nou ne chi myaw be ma nou ne tu ko a pe be ma no di elu ha myo ma ta le tu ka chit de lo khan sa de love language ba la sura ka chano na le lo ya be ta ke lo ko ye ka le ka a chano ape ne tayau the no aphi ne tami be no aphi ne ami ne tami be no ami ne ta ne be no elu ne just subima no phi ne mi ne be subira ti tan le le re tu ma ameran pyo ni ne swin oh tu ka quality time tu ne to u chin ti tan ni ra myo ko lou ma tu ka mi ba mitta khan mi ba mitta khan sa tat de ba ta saka tong ni de kalila suraga jano na le lo ya be te ke lo kalili ka tu apin twa ra ro chang twa ra ro dai ma no let saung le ri ane ne mya yu na tat yin oh di li ka di kali ka ro tu ye mitta mata saka ka ro pi kan chin be da so yin let saung le ri pi kan chin na phi mi ba mitta mi ba re ka ku ku chi te lo tu khan sa ra so ro tu na tu ro na le re ba ta ka saka ne mi ba ye mitta ko pya ta ma ta ne tu khan sa ma le pi lo shin
နောက်ကလေးလေးတွေကမိဘကိုသူတို့တန်တဲ့လို့ဝိုင်းပြမကိုတယ်တော့မိဘအတွက်နော်အရာလေးတွေလှုပ်ပေးတတ်တယ်ဆိုရင်ဒီလူလေးကဆာဗစ်သူတပါအတွက်မိဘတွေကချက်ပြုတ်ပေးရမျိုးလှုပ်ပေးရမျိုးခံစားမှတာလေမိဘကကိုကိုချစ်တယ်လို့တုံးနေတဲ့ဘာသာစကားနော်ဘာသာစကားတုံးနေတဲ့ကလေးလေးဘာလားဆိုတာကနော်မားနေလို့ရတယ် တကယ်လို့များကလေးတွေကမိဘကိုနော်ပွတ်တဲ့နားနဲ့ဆိုရင်ဩဒါကတော့ဒီကလေးကတော့ဖီဇီကယ်တတ်ချ်နော်အထီအတွေ့လုံမှတာလင်ချစ်ချင်းခံစားတတ်တဲ့ကလေးလေးပါလားဆိုတော့ကသူတို့ပြုတ်နေတဲ့အနေအပုံအထိုင်ပုံအဖြစ်နေပုံထိုင်ပုံအဖြစ်မိဘများသူတို့နဲ့အချင်းယူပြီးမှငါတို့ကလေးတွေကကျတို့ကလေးလေးတွေကအဲ့ဒီငါမျိုး love language ထဲမှာဘယ်စကားတွေသူရွေးတယ်လဲဆိုတော့ကအများကြီးလွယ်လွယ်လေးနဲ့ကျွန်တော်နားလည်လို့ရတယ်ကျွန်တော်အသားအငယ်ဆုံးဆိုလို့ရှင်ကြောစွာသူကဘာပဲဖြစ်ဖြစ်เนาะတစ်ချက်တောင်မှပစ္စည်းပဲဖြစ်ဖြစ်ဝယ်ပေးသူအယံအယံပြောတယ်သူအထုကုကိုစားပြီဆိုလို့ရှင်အယံကောင်းတယ်လို့သူထင်ဖြစ်ဖြစ်ရော့စားအားလုံးလည်းသူလည်းစားချင်တယ်အကောင်းတယ်လို့သူထင်တချို့ကလေးတွေကကောင်း ကောင်းရင်သူတို့ကသူမျိုးကိုမပေးဘူးလေမဟုတ်ဘူးသူကတော့အယံကောင်းလို့ချင်းဖိစားဆာဆာအဲ့ဒီပဲဒီပေးကန်ချင်းဒီသူကမိဘမေတ္တာမိဘကကိုကိုချစ်တယ်လို့ဒီလိုကစတဲ့တဲ့ဘာသာစကားကိုတုံးနေတာဆိုတော့ဒီအရာအဖြစ်ကျွန်တော်နားเนาะအကျဉ်းအဖြစ်ကျွန်တော်နားလည်နိုင်တယ်တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်ဆိုတော့ခါကျတော့ကလေးလေးတွေကတော့အမဲတမ်းပဲသူတို့သူတပါးစီကနေရချင်တဲ့အရာကိုအမဲတမ်းပေးလိုက်ရှိတယ် မိဘစီကနေဘာသူတို့ကယူချင်တာလဲမိဘရဲ့ဂယုစိုက်မှုကိုလို့ချင်ရင်မိဘကိုသူတို့ကယူဆိုင်မယ်။ဘာကြောင့်လဲဒီအတိုင်းပဲမိဘကသူ့ပေါ်မှာပြုတ်စီချင်လို့သူပြုတ်စီချင်တဲ့အရာကိုသူတပါးမှာအမေရန်လို့ပေးလိုက်ရှိတယ်။ဒါကကလေးတွေ။ဟောဆိုတော့ကျွန်တော်ရှင်မတဲ့အခန်းကြီးခွန်အငယ်7ကိုဖတ်ရအောင်နော်။ရှင်မတဲ့အခန်းကြီးခွန်အငယ်7 တင်တို့ဒီတဲ့ကိုနိုင်တူတပါပြုတ်စီလူတို့မြတ်အတိုင်းတူတပါနိုင်ပြုတ်ကြလောတဲ့ကျမ်းစာကပါတယ်လေတင်တို့ဒီကိုနိုင်တူတပါပြုတ်စီလူတို့မြတ်အတိုင်းတူတပါနိုင်ပြုတ်ကြလောကျမ်းစာကအရမ်းမှာနော်ကလေးတွေလူတိုင်းမှာကိုကိုလူတွေကဘယ်လိုကိုပေါ်မှာဘယ်လိုဖြစ်စီချင်တာလဲကိုဖြစ်စီချင်တဲ့အတိုင်းလူကတူတပါပေါ်မှာအမေရန်ပြုတ်လိုက်ရှိတယ်ဒါကကျမ်းစာနဲ့နေတယ်ဤပင်ရက်က ပင်ရက်တတိအကျမ်းနဲ့အနာဂတိအကျမ်းတို့နဲ့အချုပ်အချာပင်ဖြစ်တည်းတဲ့ကလေးလေးတွေကဒါပဲသူတို့ကိုသူတို့ပေါ်မှာဖြစ်စီခြင်းတဲ့အရာကိုသူများပေါ်မှာအရင်လို့တယ်ဒီငါဖြစ်စီခြင်းကဒီလိုဆိုပြီးမှသူတို့ကလောက်ပြတာအဲ့ဒီပဲဒီလောက်ပြချင်းဒီသူတို့ပေါ်မှာသူတို့လောက်ပြတဲ့အတိုင်းလူတွေကလိုက်ပြီးမှလောက်စီခြင်းတာဒါကဒီနေ့ကျွန်တော်ပြောမှာက ဒီလိုဒီကိုနိုင်တူတပါပြုတ်စီလူတို့မြတ်အတိုင်းတူတပါနိုင်ပြုတ်ကြလောအင်္ဂလိပ်ကျမ်းစာကိုကျွန်တော်ပတ်မယ်။ဘာကြောင့်လဲဗမာကျမ်းစာမှာမပြီဆုံးလို့။ Therefore အင်္ဂလိပ်မှာ Therefore ဆိုတော့ကထို့ကြောင့်မြန်မာကျမ်းစာမှာမပါတော့ဘူး။ထို့ကြောင့်ဆိုတဲ့စကားလုံးကအရင်အရေးကြီးတယ်။ထို့ကြောင့်ဆိုတဲ့စကားလုံးကဒါဂရိကမှာဆိုလို့ရှင် on လို့ခေါ်တယ်။ on ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီ inferential conjunction introduce a logical conclusion drawn from the facts stated in the previous verse adibedi therefore suresh kalonka asopainka chansa asopainka saran asopainka timpyare aya ko no thau bima techa lela အချက်လက်ဒီကောက်ပြီးမှဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့အရာကိုဆက်ဆက်နွယ်ပြီးမှပြောနေတဲ့စကားလုံးဖြစ်တယ် therefore ဆိုတာကဒါကြောင့် therefore လို့လာတဲ့ခါမှာအရင်မှတင်ပြပေးတာပြောပြီးတာစကားရှိတယ်ဆိုတာကကျွန်တော်မှတည်ထားပို့လို့တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီလိုဖြစ်နေတာဒီကုန်းချုပ်လိုက်တာအပေါ်ကဟာကိုစင်ချင်းနဲ့လေ့လာတဲ့တုံးတက်ပြည့်တဲ့နောက်ပိုင်းမှာဒီလိုအဆုံးဖြတ်ချက်ရှိတယ်ဆိုတာကပေါ်လာတာဟုတ်တယ်နော်ဒါကြောင့် အခန်းငယ် 7မှာဘာဖြစ်လဲ
seni maro tino di kuna itu deba piu silo demi ada itu deba na piu cano re macam le tikin isu ga juru juriku no api cina turu acin cin mita pia jare turu poma mita pia se cine ada turu acin cin mita pia jare turu lumiu ri juru lumiu cin cin re turu tatami mita susu muri turu apa ma mita pia si cindi ada yang turu lumiu turu ju lumiu ku mita pia ni. Tapi apa abu tari si ma mati aro ada ku isu ka somara. Seti ma tino di asupi lepen ku taro a akang do aya ku petal ni tumia maka akang kembong na isi romo do tino abadi su dong do turu a akang do aya ku tayo pi romo di moho. Jeno iya pi ka barele ludai ma ku po ma mita piasi cinti ada yang tu depan ma mita piare. Ada ka lu time ma sihre. Belum ni apa itu rale instinctively suraka mui apa timpi jam lubu tu alu lu ne sejuta ma ka lu pilain di ayaka polara. Dabe jeruk pi tenadi malu dah. Mita ku poma piasi cinti ada yang tu depan poma piare suraka jeruk ka tiire. Timpi dia melubuh, dah macam titi lene kuah melau dah ka pietna. Abah pom betine. Nah aku ceru golden rule lo kore. Isu ka golden rule ku di oh tu di tiin lah juru juru ku. Dah caw ceru ka barel eh. Timpi dia melubuh ne luda pilai ku mita ne sesan cingkan cindi adai turba ku edan sesane. Tabawa api lebe jero ka barale ku apoma mita piasi cindi adai turba apoma le mita meram piare. Dabe jero ma piara ku apoma piu di piu si cindi adai ku ka lelo bu ya tu jero ma meloda. Mati lo bu ti le ne meloda. Mi barai le matu matu dobe. Limia cin le tu tu be. Atin lo muro sang cin le tu tu be. Oh, na cang ceru ka tatami riye mita bata saka ku ti bu ya atwe ceru ti cin le so yin a cin pe be ma duru ne bau tin sa sam bu lo re duru ka belu ni a phe mita mi ba po ma pya da le so ra ka cicin api oh miba poma tata mereka mita pia cindi turu apoma pia si cinde bata sekabe suraka miba kan ini tilu yare obi limia ma le thoni lakaung be limia ma linda mia surashire bata ska no love language ka ludai ma shire pertama usapi si me dudia usapi si me ludai ma si me dah lini mia ma le be tu thoni lakaung be Tiada ni tiada bahasa sega, love language macam tu yang limia lepik itu nasi rabe, nasi yang kumia kumiu temi ka, orang kami utama bahasa sega katu atau mita ale, kuiya kimbu atau orang kami utama tu ya bahasa sega kabale, erah aku acin acin tiba ma mita aku tu nale aw piat mata ale, limia lepik limia pilara, dulu piat mata ale ku dah temi rugule tu tenlu yame, abis no. Lajang jero in town jalan re, mita supi lare kama, mita sute mata tamiri, aim piolo, engkau ni trap bima ni re lule shime, no, tatami tema, segana ma town re lule shime, ateka konmiuri, no, akonglong ateka tu no tingkir ayari lobi bi, lobi town ma engkau ma piobu engkau ni trap bine. Sekarang nama thambo kuda temir, hari pedi, miba ane ini, tu nale nainde mita ngah bata sekarang ngah mewtema tu pion nire mita bata sekarang mew ngah mewtema tu pion nire bata sekarang api, miba ka mita aku tu si ma, mapu no mapialo bepide, tu nale aw miba mita aku mapialo bepide, miba mita tu nale aw mapiain tu makan sarobu. Miba ye mita, tu makan saya. Miba ye, ema. Miba ne adu tu ni ara tu ni ne. Wen liu wen bu, no wen bu wen tuk pinir.
Dachang Chenruye Kalili Riye Tatami Riye Nale Re Bata Saka Aphe Miba Reka Mita Piata Bulure Mita Shide Miba Daima Tin Pizia Malubu Lulu Ne Mita Ka Miba Daima Shide Dame Guru Nale Aung Chenru Kama Piata Ta Piata Aung Lila Miba Ma Bata Saka Munga Miu Tema Kuya Tatami Ka Be Ayaku Tu Pyo Dale Tu Ye Pyo Re Bata Saka Aphe Mita Piachin Aphe Turuka Miba Mita Ritu Khansala Re Kama Miba Ne Tatami Cha Chinang Chin Subuma Sura Ka Pubima Khain Lame No? Pubima Khain La Khain Ma La Re Kama Ku Pisi Chin De Ayari Turuku Tambuta Si Chin De Ayari Mietno Si Chin De Ayari Lay Na Bu Yang Atwe Ya Khain Nunga Pubima Mia La Ra Pide Na Chong Dini Jadu Tingkhe Re Ayaka Bale Solution No? Mita bata sekalu jono mele de love language ngamu sire lurai luci yo luti yo no kali yo luro masire teyo ne teyo matu mo tu on jono ka teyo ne teyo timbu lure tu pio ni re ya ka ku pio ni re ya pi ma ta ne teyo na le me teyo saka teyo lumiu ku teyo bata saka ne ku pio ma turu ne seto lu ya me tu ni lu tu ni lu tu ni le kong ma me mita bata saka ngamu sire Kuye amu tami ka eri tema baba ta saka ku tu tong dale. Tu tong de aya ku tu na le ma ku ti ma kuye mita ku tu na le re bata saka api tu ku pia ma ta le tu a khan sa ma. Tu ni la kong be ta tami di ma le eri nga miu tema tu ru pio ni re no mita bata saka ro si ma be. Ta tami te liyo si hin tu ru liyo si long tu chi ma tu me. A lung ka no cha na me. Baba pipi miba ane ne di luka baba tasa ku utong de suruka ti bu lure ti bu yang tu le li lame kali ri di kam ya do api turu na le re pisi cine aya ku tu de baba ma amera pisi tade da ku ti bima miba ka turu na le re mita bata saka ku tong bima turu ku pia cina pi turu miba mita ku na le ra mo bene khansa lame mita sura khansa ra Nale yong ne maya wu lu rai ka paya mi ta ti ra be ma khan sa ta do chro pi ta na ni ma chon wa nai lu ya chong khan sa ta bu le lu re ti bu le lu re khan sa ta bu lu le ya chong di ni i di a a phi cha na do yau si dai phya tin kaung chi pi ba se ji zo mya ji tin de